Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di parpungwa bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus di tanggal 24 Desember 2025. Ima hatan itu hata natar surat di Matius bidusada ayat 10 rodi ayat 25 dohot topik ni perayaan Immanuel dongatama debata. Immanuel, Allah menyertai kita. Hujah bari hita akadamang doho dainang sonoma hatani tuhata. Yang go hatutubu ni Jesus Kristus songonodo. Uju orwan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabi doi bana siato di porbadia adorakso masih padono hadope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria, dangadong rohana paurakon nasida, gabi ditahi rohana nama naeng sirakonon nasongoni. Alai di nasongoni dope tahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama doktu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabi dongam musari pemuse. Aina siato di porbadia do, nanaing tubu di ibana. Tumubuhon anak may ibana, Jesus do guarna bahenomu. Ay paluon na do bangso na siyanaka dosa na sidabi. Masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti siyan panurirang na namadok. Idahamuma gabi-gabi do na marbajwi tubuan anak may ibana jala baheno do guarna Immanuel. Lapatan na dongatama debata. Jadi dokter sunggul si Joseph diului ma hatani suru-suruan ni Tuhani sauk madialap na niulinay. Alai lausodita da pai matubu buha bajunay. Jadi diguarma ibana Jesus. Ima hatani itu hatta. Adorak so pinasahat hatani Tuhanon tuhita akadamang doho dainang. Jalo hamuma selamat Natal nami tuhita saluhutna nasihat doktong payhutihut channel YouTube namion. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Tuhata ma madongani hita tuaka ari na naing ro tok kita di bagasan las ni roha atik pe gudang na paju rohata di aka na tabulusi. Martangiang mahita tutuhatai asa say didongani hita di sudi pardalanan ninguluta tuaka ari nanaing ro. Sahalinai dohonon nami matuhamu selamat Natal ma dihita saluhutna. Hamu kadongan sahapor siaun Immanuel dongat tama debata. Ima topik ni pestata di Borngin 24 Desember 2025. Hata Immanuel narodoi sian hata Heber manang hata Ibrani, ima hadumuan ni hata Immanu dohot el. Jadi Immanui lapatanna bersama kita. El namar lapatan doi Tuhan manang Allah. Jadi molo dipadumu Immanuel manang Immanuel Tuhan bersama kita. Tuhan menyertai kita. Molo di hata bataki dongat tama debata. Jadi adong do manang na piga rupa ni hirana sarupa tu aka padohani saya dong el na ate apakah dijulu manang na dipudi misalnya El Sadai Allah Maha Kuasa Elohim guarni tu hatai dui dungi muse El Roy Allah melihat dohotakana asing do perupane na adong el di julu dohot el di pudi. Dang el aldulate. Immanuel dongatama debata.
Sedekat itulah Tuhan kepada kita. Songonima jonok ni Tuhan itu hita. Immanuel, Tuhan menyertai kita. Molo Gusdur madok na beruon, Tuhan orang Kristen itu dekat sekali kepada umatnya. Ninna biliawi rupani. Ai maju Tuhan na pinasida nunga tunga pala jonok ninna ibana. Ai bapa do didok tu Tuhan nai. Bapa molo di hata batak amang ninna rupani. Ya bapa ali amang. Dungi muse so di joupe Tuhan nai nunga ditangihon. Hanya berbisik saja Tuhan sudah dengar. Nina beliawi belum bicara Tuhan sudah dengar. Bahkan di dalam hati pun mereka berdua Tuhan sudah tahu apa yang didoakan. Jadi sedekat ima Tuhan ni hala Kristen tu hala Kristeni sendiri. Sedekat itulah Allah kepada kita. Jadi Immanuel, Tuhan bersama kita. Allah yang transenden, Allah yang jauh, yang tidak bisa kita jangkau dengan akal pikiran, yang tidak bisa kita jangkau dengan tangan, dang bui tadung marhiti tangat tahun. Alai di rohatta do ibana, di bagasak kita do ibana. Au di bagasak kamu, hamu di bagasanau, ninna rupani di hatani tuhatai. Hama kadongan saha porsiaun, Immanuel dongata madebata, tutu padohani sada pernyataan doi akamang dohotamu inanami. Babua nasai didongani Tuhani dohita, manang di dia, jala manang tu dia pehita lau. Jadi taingok may rupani, Immanuel sada pernyataan doi, babua nasai didongani Tuhani hita, manang di dia, jala manang tu dia pehita lau. Manang ahape taula, toktong sa didongan itu hanihita. Manang ahape na masa. Jadi na masaun bui dui gabe marumang arsak dohot lasni roha. Alai toktong didongan itu hanihita. Ditiki marsak kita, didongan itu hani, ditiki las perohata, toktong didongan itu hani. Kapan saja dan di mana saja Tuhan menyertai kita. Dalam keadaan apapun Tuhan menyertai kita. Mau suka maupun duka Tuhan menyertai kita. Jadi molodido rupane Immanuel itu pernyataan yang menyatakan bahwa Tuhan tidak pernah jauh dari kita. Dakya holang dau tuhatai sian hita. Tutu odolas ni rohata di pesta Natalon. Hatudubu ni Jesusi patuduhon solidaritas na tuhita. Solider tuhita. Solider dia kana masa na taadopi. Jadi kelahiran Yesus ke dunia ini adalah patuduhon manang membuktikan solidaritas Tuhan kepada umatnya. Solider ibana tuhita. Hama kadongan molodidok Tuhan menyertai. Taingok matong museon bukan berarti dang adupat tabe persoalan. Jadi sutuk salah hita rupani molodidok Immanuel Tuhan menyertai gabe dang adong be persoalan, gabe dang adong biaka masalah bukan. Dang adupat tabe na hacit manang sitaonon, dang robe hasusaan, dang masa be bencana, dang ina ni dokna. Molodidok didongan Tuhani dang marlapatan ni dang adong behasusaan dohot na sejenis nai dangi maksudna. Barangkali akamang dohot tamuinang persoalan si taonon dohot akan hacit tetap do adong jala ikod do adu pata saliling di portibior do pehita. Atik pe si hutot Tuhani hita. Jadi dos si Joseph di bagasan trupukon. Nang penang pinilit tinudo ni debata ibana. Gabi hasorangan ni si peluay
bukan berarti mereka lepas dari permasalahan di tengah-tengah kehidupan. Dangina na donon. Alay nak pesongoni di tonga-tonga na sida, di tonga-tonga ni keluarga na, di tonga-tonga ni keluarga ta, di tonga-tonga ta do debata. Lapatan na Tuhan hadir ketika kita menghadapi penderitaan, pergumulan, persoalan hidup itu. Didongani dohita mangadu pisa, didampingi dohita disi. Immanuel. Da pendampingan si songonido natahari koton nuaing dinguluon, ay muba duate akamang dohot tamuinang lasni rohata, molo saya dong na mendampingi hita. Asing majo molo najahat disakapi rupani. Alay muba do pos ni rohata, muba do lasni rohata rupani. Mola kaparjahat atong gelisah dui molo didampingi ate. Molo adok tahina na jahat didampingi bana gelisah dui. Alay pada umum na hita rupani molo adong na mendampingi hita mubado pos ni rohata. Halenggo parjahat olo do gabe dang fokus ibana mangulahon hajahaton nai. Gabe merasa ibana rupani adong nama mata-matai manang na memonitor ibana. Molo didampingi amata inatai mubado lasni rohana kan. Baru naik tutu ate. Molo didampingi amata inata mubado tutuna yang lasni rohana. Molo didampingi inatai amata manang tu dia amatai rupani lao las dorohana. Buhano molo say terus ditempel inatai amata. Anong doraya te sada-sada gabejuk rohana rupani alasai dohot inate. Marhuo dohot to inna rupani. Molo didampingi natoras na geleng na mubado posni rohani danaki. Baka sipata ngaulo doli-doli, ngaulo na berbaju, ikosay didongani bapak naido, ikosay didongani omak naido rupani. Molo holani bana, sahira na supede ibana, sahira na sopos rohana. Idahita ma akamang dohot tamuinang orang tua mendampingi anaknya yang masih kecil manang na teka rupani. Di pasop bodonian main becek-becekan margabo-gabo danaki. Alai tetap do diawasi sian dadao. Jadi pos do rohani ino poso-poso oda dan metor rupani marmiami digaboi alasai di parrohahon ibana. Disido omakna, disido bapak na rupani mendampingi ibana. Setiap pergerakan tidak danaki dang lepasian pantauan ni inatai. Ido asaholan naik tinggang di bereng danaki mamitor hatop do rupani di lojong natoras nai. Atik pe dak parsua daun saya dong do natorasi nagabe lalai ate. Alalalap mamerengi TikTok, apalagi di partikianon olodo dang di bawah tu dia geleng nangamangi ciri ay se asik gimana rupane mamerengi ka media sosiali. Dang di bawah tu ibana manang na tu dia be geleng nai marmiami. Nah, songonima akamang dohot tamuinang nuaing tagobarhon pendampingan ni Tuhani tuhita. Jadi molo didok Immanuel Tuhan menyertai dongat tama debatain na didampingi dohita. Nga didampingi hita dia karina salpu satu tikion jala porsiado pehita Immanuel lotong nang tua kaare na naingro. Songon natoras na toktong mengawasi geleng nai songoni madebata majagai hita. Daktar pudum tuhatai majagai hita. 24 jam do tuhatai siaga satu. Jala mendampingi hita aka nahinokopna. Setiap pergerakata dipantau Tuhan taido. Jadi suatu ngadong rupani nama dok toema dang di ide Tuhani hita inna rupani. Suatu ngadong nama dok songoni. Dipantau Tuhani do hita. Dibereng do hita. Lubi-lubi sian CCTV. Satabi si malolong di Tuhani paresohon pamanatok kita. Anggo CCTV
terbatas dope. Babayako kita manuaing baholan na di posisi ni CCTV do naing nabu diawasi ibana. Ido sa dibayar rupani di beberapa titik asa dapo sudi anggo tu hatai danga dong nabuni di ibana. Taingok ma di pai huti-hutuhani do hita manang tu dia pehita mangalaka dohot mangula ulaota. Alani tadok ma Immanuel dongatama debata. Immanuel Tuhan menyertai kita. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan. Huparhatu tuhami doi. Tidongani hodo hami. Immanuel. Tuhan menyertai kami. Idopos ni rohanami. Jala idolas ni rohanami. Di perayaan Natalon. Ngadidongani ho hami. Diakarina salpui. Sahatu tikion. Nang tuaka arina naing rodo pe. Toktongdo Immanuel, Tuhan bersama dengan kami. Tuhan menyertai kami. Asima roham dihami Tuhan. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.